Dè a chanar sa Ghàidhlig airson fire? Tha am facal teine air fhuaimneachadh ann an diofar dhòighean ann an dualchainntean na Gàidhlig. 'S e teine a bhios aca anns na Hearadh agus ann an Uibhist a Tuath. Ann an Leòdhas, 's e teana agus teine a chanas iad. Teana agus teine. Cluinnear teine ann am Beinn na Faoghla, Uibhist a Deas agus Èirisgeigh. Teine. 'S e teine a bhios aca ann am Barraigh, ann an Ratharsair agus Muile. Teine. Cluinnear an dà chuid, teine agus teine, san Eilean Sgitheanach. Teine agus teine. Agus chan eil an sin ach blasad den bheartas dhualchainntean a gheibhear sa Ghàidhlig.